Bujakma to bujakha, hwnkhe bujakmani yagulo ainni bebosta lana bagwi ang ani basa kaisa dorkhasto rwkha thanago. Hwnkhe o thana bini complaint onusare NCC PS o kaisa case register wngkha. Hwnkhe borok kainwi arrest wngjak, je main culprit, kaisa khe wngkha doctor phano bo, ayurvedic doctor, je yak tisanai. Bo khe aro yagulo jonosadharon rok bai bujagwi bo hospital o kalaijak. Hwnkhe aro kaisa no romkha, romwi arrest khai court o holkha ebong bono remand bo lakhon khai khanago. Je tabuk je o jaga bumani jaga emne khe sondeho koi jona rok bo? Oro sondeho to 30 thika 40 jona, je jara mokol baithang bai nuknai rokni kokni mote to jengba football thwngtwi kaisa thwnglai si phone. Auto bai phainai borok bo bu phone, gari ni akholni phainai bo bu phone, riksa bai phainai bo bu phone, cycle bai thanai bo bu phone, lama twi himwi thanai bo bu phone. Hinkhe biphiyong no bujukma nugwi bobai ma thangna thangkhe bobai no bo sukrukha, bakhani romwi sukrukha. Obono hino oro ki kaisa kaisa gam wansuknai borok hini kwrwi bo de o jaga o. Chini jila rok le aro wngya bole. Cherok bai cherok walai khai, "Oi, ai tangli di," hinwi hinwi bo tongo chini jila rok le. Tamo jeswk sohor wng aswk tei borok ba posu wng sosila. Se bini logi rok aro borok twi tong. Je oro aro tongo 15-20 jona borok. He, je nini charai rokni logi o? Ani charai ni logi o, ani ar kaisa tongo, chini ro aboni nasa tongo. Bo khe bujak liya. Ani se basa bai ani bwsakno nukbukha. Hwnkhe oro aro bongni je friend tongmani, bobo o somoino bobo phai tongmani. Kaisa party attend khai bo. Hwnkhe bokbo nugwi bokbo chubana naikha khe bokbo bujakkha. Bokbo mokol bai thanukha. Naikha no bole bichar to chwng bikha. Bicharo tama khai todonto chole tongo. Khai chwng chaitoknai, angbo kaisa police officer. Angbo chaitoknai je jara culprit tongthong, culprit bongno chwng jotono romwi karina bagwi. Oro bektigoto mungsa kwrwi. Nini ani hinani mungsa kwrwi oro. Jara crime khainai to crime khaio. Joto borok to chaya wngya. Tini oro bongni bosongni borok gam tongo, ibo tongo hinino tini ani bwsarok kathang kiphilwi mankha. Tai hinkhe ang chaitoknai je bobishoto obo twi kaisani bwsa bwtwi rok hinkhe ta bujakthong hinwi ang chaitogwi nainai, ang je tongsak. Ani yagulo ta ang obo twi ang siya, tai hinkhe ang chaitogwi nainai ang je pharisak.